Hnub no yog lub 3 hlis vas thib 14, 2025 na. Ntawm no ces yog kuv cov red peony na. Cov no es nws hlav qeeb qeeb es nyuam qhuav tuaj no xwb, kuv twb pom lawv cov es ntev li ib noos. So slow grow. Yog nej es tsis txawj hlob tsuag tsuag li os. Hlob qeeb khaum. No cov paj liab na. Seb xyoo no tawg ntau npaum li cas na. Last year tawg ntau kawg, ces xyoo no tej zaum ntshe expand ntau zog lawm. Thov kom expand ntau zog na. Hnub no yog lub 3 hlis vas thib 16, 2025 na. Yog hnub Sunday. Kuv cov peony rov qab tawg, rov qab nthawv kaus na. Xyoo no ces nws hlav los rau tom no, tsib tug tom no, rau tus tom no. Cia seb xyoo no tawg pes tsawg lub paj na. Qhov no mas nws nthawv kaus ntau kawg na. Peb plaub tug tab tom tshwm tshwm me hauv no. Hnub no yog lub 3 hlis vas thib 21, 2025 na. Kuv cov red peony tab tom hlav hlav cov kaus na. Xyoo no tsob no tuaj ntau kawg, hlav ntau kawg na. Seb nws yuav tawg pes tsawg lub na. Ntawm no ces yog tsob paj dawb na, tsob paj dawb. Tsob no cog rau qhov no zoo li av tsis tshua zoo. Tsob no nws tsis tawg paj li na, tsob no na. Nws kuj hlav kaus ntau ntau thiab tiag, tsis tawg paj li. Hopefully seb xyoo no puas tawg na. Ob lub txiv qaum ntawm thiab. 3 hlis 23, 2025 na. Red peony na. 3 hlis vas thib 29, 2025 na, kuv cov peony loj loj lawm xyoo no. Cog tau peb xyoos rau xyoo no na. Cog tau peb xyoos nyuam qhuav loj hlob li no xwb. Muab cov pas los txhos li no es kom kuv tus aib no tsis txhob txiav lub cav txiav nyom los raug. Hnub tawg paj seb ntau npaum cas na. Hnub no yog lub 4 hlis vas thib 1, 2025 na. Yog hnub Tuesday. Kuv cov peony loj loj lawm. Seb xyoo no tawg pes tsawg lub paj na. Tej zaum nyiaj muaj li kaum tawm lub tej ntawd. Tsob no yog tsob liab na. Tsob tawg paj liab paj yeeb. Ua cov txiv qaum zom zaws na. Xyoo no ces muaj li 20 lub txiv qaum na, 20 lub txiv qaum ces tej zaum 20 lub paj na. Yam yus ua ces txawm zoo li no xwb los yus niam txaus siab tas zog li lawm. Nej puas zoo li kuv thiab os? Xyoo no ces twb yog xyoo peb lawm na. Tsob paj no na, peb xyoo rau xyoo no. Ib xyoo ces nws loj zus, ib xyoo ces nws nthuav zus, ib xyoo ces nws nthuav zus. Ces xyoo no ces nws ho ncau los rau ntawm tsob es kuv muab ob tug pas txhos no. Tsob no ces nws nyuam qhuav hlav xwb ces nws tseem tsis tau muaj txiv na, nws tseem tsis tau muaj txiv ces nws tseem tsis tau tawg. Ces tej zaum lwm xyoo mam li tawg lawm tsob no. Ces nws tseem ua cov nplooj li no xwb, tsis tau ua txiv, ua ib lub txiv me no xwb, tab sis mas lub no tej zaum xyoo no yuav tsis tawg na. Ho cov tom no mas nws ua cov txiv loj loj, cov txiv loj loj li no ces nws thiaj li tawg. Ho hnub saum no tso yuav muab qhov chiv tuaj mus tso rau thiab tso kom nws hlob zoo. Peb xyoos nkaus los luaj no xwb, tseem muaj tej ntsaum daws los noj thiab. Tseem nqa tshuaj tuaj nphoo thiab, tsam ib tsam ces ho muab kuv cov paj no ua piam tas thiab. Hnub no yog lub 4 hlis vas thib 3 2025 na, cov phev ua nim loj loj lawm, tsis tev no ces tawg na. Tab sis cas xyoo no ua cov txiv qaum me me xwb as, ces xyoo no cov paj tsis loj pob. Tom no twb yuav nthuav na, twb yuav nthuav. We're the first one to bloom. Ho yog lawm, tag kis no los lawm kuv cov paj dam tas lawm. Khuv xim luaj li kuv cov me paj. Twb xav tias xyoo no nej yuav tawg ntau no tseem dam tas thiab. Tshuav rau lub xwb. Dam tas. Tag kis no los lawg loj loj lawm, los lawg luaj nkaus li ntiv taw xoo kuv cov paj dam tag li os. Xyoo no ces kuv cov paj tsis zoo lawm, tshuav lub no xwb os kuv cov me paj. Sorry os, xyoo no weather tsis zoo, nej piam tas. Hnub no ces yog lub 4 hlis vas thib 7 2025 na. Hnub Saturday sawv ntxov ntawd los cov lawg loj loj thiab los cua daj cua dub ces los nplawm kuv cov paj no dam tas. Kuv cov phev ua nim ces xyoo no ces tshuav npaum no lub xwb. Muaj li 20 tawm lub txiv qaum diam tab sis mas tam sim no ces tshuav pes tsawg lub xwb, tsib lub xwb os niam yej. Kuv cov me paj, twb xav tias ntshe xyoo no ces ntshe kuv yuav pom nej tawg zoo nkauj no cas xyoo no es tseem huab cua tsis zoo es tseem ua rau nej dam tas thiab, khuv xim tshaj plaws. Lwm xyoo nej mam li hlob rov qab mam tawg dua na. Xyoo no ces tas pawv li no lawm. Hnub no yog lub 4 hlis vas thib 18 2025 na. Kuv cov me phev ua nim los lawg loj loj es nej cia li dam tas es tshuav tsib lub nyuag no xwb os. Xyoo no weather tsis zoo kiag li, kuv cov paj no es dam tas. Ntshe nej tu tu siab rau kuv lawm os. Lub no ces yog lub first one yuav bloom na. The first one to bloom this year, 2025. Muaj ib tug ntsaum ntawd thiab. Ces cov tom no ces tab tom ua txiv zom zaws. Daj liab tshaj zoo nkauj tiag. So pretty. So pretty. Hnub no yog lub 4 hlis ntuj vas thib 19 2025 na, yog hnub Saturday evening. Cov phev ua nim the first bloom na, thawj thawj lub tawg. Nyuam qhuav los ib nyuag kob nag me me tag kis no ces tam sim bloom kiag lawm. Xyoo no es los lawg ntau ntau thiab los lawg loj loj, kuv cov phev ua nim dam tas, tshuav tsib lub no xwb. Ua tsis luj no, xyoo no es tsis zoo puab cua. Hnub no yog lub 4 hlis vas thib 23, 2025 na, kuv cov paj tawg lawm. Mas peony bloom. So pretty. Hnub no yog lub 4 hlis vas thib 24, 2025 na. Cov paj peony los xaus li no xwb os. Ob lub tom no ces twb yuav zaus. Rau qhov tias cov lawg muab cov kav no ua dam tas ces ua lawv muab cov me nyuam pas coj los txhos no pab rau lawm xwb os. Xyoo no ces my peony not pretty anymore. Till next year na, lwm xyoo nej mam rov qab tawg dua na. Tsis txhob tu siab tu sau na. Lwm xyoo mam rov qab tawg dua kuv cov me paj. Bye bye nej na, thaij nej los xaus li no xwb os. Till next year, we'll meet again.